So that's Easter in Sweden. It was raining. It rains quite often in spring in Sweden. Not always, but often. And it's not pretty rain. I mean, it's not like rain in Fiji where it's welcome. But Swedes are Swedes. They don't let anything dampen their spirits. So listen to the song and watch them dance. Och mina fötter kan inte gå still. Mina axlar skakar och min mage gör som en vind. När hela jorden fylls av glädje kan ingen stå emot och säga nej. När vi tillsammans hittar vägen som gör att vi kan förstå varann. Är ni med och sjunger? Världens barn sjunger för fred. Allihopa. Världens barn sjunger för fred. And one of the interesting things about Easter in Sweden, which deserves its own video, is that children are mostly dressed as old women or witches for girls, or old men for boys. And that is because the legend goes that witches in Sweden, after dark of the winter, are returning home to their home somewhere in mountains. And on their way, they pick up little kids, because nothing is more delicious than children. So to fool the witches, the children are dressed as witches and old women and old men, so that the witches won't pick them up. And so you will see these little things dressed as old people during Easter, of course. And you will also see them dressed as rabbits, or wearing headbands with rabbit ears, which is a bit of an American influence. But mostly the tradition was to dress them up as adults, so that they would be taken for adults and witches wouldn't look at them. Att springa och så försvann han på en halv sekund. And here the thing to notice is that the rain may bother parents, but children are having fun. Lilla gullefjul med mjuka silkesduk och alla hönsen sa kaka. En stor applåd. När gullfjun kommit en bit på vägen, då mötte han en svart och gammal katt. Vill de hoppa? Får jag se då? Ja, de har hopp. Ja, men då kör vi. Hoppa, hoppa, hoppa. Ja, alla hoppegossar som vill ha värmen i kroppen. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, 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 hoppa. Jag känner att jag bara måste hoppa, hoppa, hoppa. Nu får man hoppa på ett ben. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, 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 hoppa. Jag känner att jag bara måste hoppa, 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 hoppa. Sjunger ni med också? Måste man ju hoppa på det andra benet också. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, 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 hoppa. Jag känner att jag bara måste hoppa, hoppa, hoppa. Nu får man hoppa runt, runt, runt. Hoppa, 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 hoppa.
inte stoppa. Hoppa, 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 loppa. Jag känner att jag bara måste hoppa, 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 hoppa. Nu får man hoppa med en kompis. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. And like on any other happy day, you will have food trucks. Many of them are actually owned by non-Swedes, meaning people come here during the festivals or they have just recently migrated here. And here I am talking to a person who is from Netherlands. Kan jag ta din bild också? Det är lite video. Du kan säga glad påsk. Ja, tack. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. And these are daffodils, which in Swedish are called påsklilja because they bloom around Easter time. They're actually called Easter lilies. But then we're entering spring now and comes April. You know, it's kind of rainy but it's not as cold. So we have what we call Brossa or Valborg. So April 30th, they celebrate what they call Valborg or Brossa, which is bonfire. It's like a spring cleaning, but it is associated with a saint. And there are several places where the state would do it, and people will gather in open places, usually around lakes, and it's another cause for celebration. I think that's what I love about Sweden, that every few weeks they have some sort of a celebration, and most of it is related to nature. I mean, how would you ignore nature in Sweden, right? Because in Sweden, nature just goes hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, jag kan inte stoppa. Hoppa, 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 hoppa. But no celebration in Sweden is complete without songs. And another thing I love about Sweden is that it has maintained its music, tradition, and heritage. So before the Brossa, usually you will have choirs and young people singing around town, not in just one place. Sometimes they can be at the same place, and sometimes they're at, you attend music in one place and then go walk up to the place where they have a bonfire. The singing and the bonfire can be at the same place sometimes, but often it isn't. And I think they have some rules and regulations about where you can have the open fire, and therefore there might be, two separate venues. So this time I attended the choir at the Karlstad Museum, Värmlands Museum, and then walked about 15-20 minutes to where the bonfire was. So here you can get a little peek at what the choir was like. In the middle of it, they had a local poet read his poem, which was funny. I understood bits and pieces of it because my Swedish is not that great even now. But I recorded him, so you will get to see both of them here. And here the conductor is basically commenting on how harsh this winter was and what a lovely afternoon they have today, and the singing is going to be just as beautiful. Även Solsidan här som sitter där. Det är nämligen så också att det är öppet inne på museet med vernissage. Så ni som vill gå in där efteråt, kanske ta en fika eller så, kan göra det. Nu är det sagt. Nu ska vi sjunga om vad vi ser framför oss. Över nejdens skönhet glimmar.
Ja, det är mycket som är som det brukar ha varit. Dock kanske några som har följt sångföreningen Mannen märker att vi har nya slipsar i år. Vi brukar byta varje decennium. Och det fina var när vi hade vår stora satsning i Sundstaulan, vår och värme, redan i början på april. Att med en finurlig ljussättning så blev slipsarna gröna ibland. Det får ni tänka, fantisera om. Vi ska ta och, jag ska bara säga då att jag fick inför den konserten otroligt många önskningar av samma låt. Bara bada bastu. Vore det inte någonting för sångföreningen Mannhem att ta upp? Och jag sa, jag är ju inte värmlänning så jag kunde inte lova något då, utan så att, men vi sa vi ska nog försöka. Och det är över den 27 maj, då har vi majkväll med gäster i Tingvalla kyrkan. Ni som är intresserade av att höra bara bada bastu kort efter att de antagligen har vunnit Eurovision kommer då. Vad vi har på oss är kanske minst lika intressant. Nu ska vi sjunga om de glada amatörer vi är, muntra musikanter. And before and after, you will see crowds gathered around the place. It becomes a mini celebration. There's ice cream parlors open, cookie shops, and people bring their picnics.
Bäst att springa och så försvann han på en halv sekund. Tack kära hund, sa lilla kycklingen, du räddat mig, du kan få bli min vän. Sa lilla gullefjun med mjuka silkesduk.